Tēnā koutou tamariki mā, ko te tūmanako ia e noho haumaru ana koutou ki ō koutou wā kāinga. Ko Whaidel tēnei e whakahaeretia ana i tēnei wāhanga ako. Um, kua whakaritea e au he mahi toi mā tātou. E ako ana mātou ki te hanga i ngā pōro mai i te pepa. Um, arā ko te origami tērā, he mahi toi i ahu mai i Hapani. Um, mehemea ka wetewetehia i te kupu origami, uh, ori ko te fold, arā ko te kupu Māori, ko te kōpaki, ko te gami, ko te paper, arā ko te pepa, nō reira kōpaki pepa te mahi. Mea nei ngā rauemi me whai koe, hea tēnei i Tumaiao he? Dora. He kutikoti. Kotikoti. He aha ēnei, he pene karakara? Pene karakara. Me ētahi pepa. Kua tangohia ēnei mai i te pukapuka mahi o Awa. Uh, heoi, kia mōhio mai, um, He pepa tūturu mō tēnei momo mahi, origami, ā, ka taea te hoko mai i ngā toa, Ruatāra, Coinsave, ērā momo toa um, toi. Heoi, kua kapi katoa ērā, nō reira e whakamahi ana i ngā rauemi. Butterfly! Kei ā mātou ki te kāinga. Ā, nō reira, koira te mahi tuatahi, te whakaatu pēhea te whakarite i te pepa. Ki te hiahia, karakarangia i tō pepa, whakarākeingia ngā mihi tūmaiao nāna i mahi i tēnei pepa. Nō reira, tikina atu i tō pepa, ka kōpakihia tēnei kokona, tae rawa atu ki te tahataha o te pepa ki raro nei. Me tau pai te pepa ki runga i a ia anō. Ka tae, ka pēhi kaha i tērā rārangi kōpaki. Kia pēnei te hanga o tō pepa. Ka rua, ka kōpakingia i tēnei ki runga ake, kia tau pai ki runga i tēnei rārangi o raro nei. Ka pēhi kaha anō i tērā rārangi hoki. Nō reira, ka kitea i te tapawhā rite nei. Ko te mahi ināianei, ko te tapahi i tēnei rārangi. Nō reira, tikina atu i tō kutikuti. Tapahia ki runga i tērā rārangi. Āta haere kia tōtika te haere o tō rārangi. Ana. Ināianei, ka kōpakihia i tērā atu kōkuna, nō reira i tērā atu wā i pērā te kōpaki. Ināianei, ka heke tēnei kōkuna ki tēnei kōkuna. Pēhi kaha kia pēnei. Ka puare anō te pepa. Ka kōpaki pēnei. Ka puare anō, hurihia ki tēnei taha, ka kōpaki anō ki konā. Pēhi kaha ki runga i tērā rārangi kōpaki, kua puare. Nō reira ka kitea he āhua pēnei ki runga i tō pepa. Nō reira, kua pērā tō pepa, he rārangi ka eke ki raro, ka haere whakapae mai tēnei taha ki tērā taha, tēnei taha ki tēnei kokona. Ināianei ka hauruatia tō pepa kia pēnei, tapawhā roa, anō kia pēnei, tapawhā rite iti. Ko tō mahi ināianei ko te kuhu i tō ringa ki roto nei, kia puta he tapatoru ki tēnei taha. Anō. Kuhu tō mati ki roto nei, te puare nei. Katai ka puta ki te tapatoru. Ka hurihia te pepa, ka mahi anō ki tēnei taha. Reira puritia ki tēnei taha. Tēnei ringa, ka kuhu ki roto. He tapatoru inānei. Mehemea ka tiro ki raro, e pēnei ana. Ka pai. Ināianei, ka pura tō pepa ki raro. Ko te mahi, ko te kōpaki i tēnei kokona, tēnei taha, ki runga rawa, ki runga rawa ki konei. Katai ka kōpaki pēhi kaha i tērā. Ka pērā anō ki tēnei taha. Hikina te kokona ki runga rawa. Pēhi kaha. Nō reira, e pēnei ana te aho o tō pepa. Ināianei ka huri ki tēnei taha, ka pērā anō ki tēnei taha. Hikina te kōkona ki runga rawa. Pēhi kaha anō nei ki tēnei taha. He taimona, he tapawhā rite iti. Ināianei, ka waiho tō pepa ki raro, ka hikina tētahi o ngā taha, ka kōpaki ki waenganui nei, pera ki tēnei. Kōpaki kaha, pēhi kaha i tērā kō, rārangi kōpaki. Ka rite ki tēnei taha. E rua, e rua, e ōrite ana. Whai muri i tērā, ka hurihia, ka ōrite ki tēnei taha. Kōpakingia ki konei, anō ki konei. Kua tata oti, engari pēnei ana te āhua o tō pepa. Nō reira, kei konei ētahi waewae me kī. Horekau ētahi ki konei e piri ana. Nō reira, kore taea te hikina. Engari ēnei mea e taea ana te hiki. Nō reira, ko tō mahi, ko te āta kōpaki kia kuhu tō pepa ki roto i tēnei puare. Kia pira. Kua kū ki roto. Ka mahi anō ki konei. Kuhu ki roto i te puare ki konei. Katahi ka kōpakingia ēnei mea. Hurihia, ka mahi anō ki konei. Hera, puare tēnei. Tikina te waewae, ka kuhu ki roto. Kōpakingia anō nei ki konei. Kōpakingia, kuhu ki roto. Pēhi kaha. Kua mutu inānei. Nō reira ka puare i te pepa, he kōhao kei runga nei. Puhia ki te hau. Mehemea he iti tō pepa. Ka hua mai he pepa iti. Mehemea he rahi ake tō pepa, ka hua mai he pōro nui. Mea nei ētahi kēmu tauira hei tākaro me ō pōro kōpaki pepa. Kia ora. Tēnā koutou i hono mai ki ngā mahi toi i tēnei rā. Ko te tūmanako ia i tutuki pai koe i tō pōro kōpaki pepa. Ā, tēnā tangohia he whakaahua, he kiriata rānei, rau atu ki runga i tō mātou pukamata, ā, kia kite ngā whānau i tō mahi mīharo rawa. Noho haumaru mai koutou ki ō koutou wā kāinga. Ka kite.